Satu, kita hitung bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Proses perjalanan itu tidak mudah, butuh keyakinan untuk menerbangkan burung ini. Satu dong, peliharaan ini sudah pada lulus ya. Tuvelnya udah lulus. Yang satu ini yang agak lama. Jadi yang terakhir tadi itu karena tuvelnya lama. Ya, matur nuwun, monggo silakan bisa kembali.